Olukhulu senzumlando. Olena Zinzile. Sazi umfundisi lo ebephuma pha kwakho ebefaka inkonzo. Njengoba kuphuma ijoni apha kwakho izolo, ubunemfazi. Esentula mfazi. Ungandibuza ukubhanxa mna. Ayihambe kakuhle mfazi. Oh, uyazazi iindaba. Wow! Hayi, ihleli ingandifuni mhlawumbi impahla. Wow, umlando. Nozinzi, Yena. ngondilapha ngaphakathi. Yintoni le uxambulisana ngayo noNosentula? Hayi kaloku chopha phantsi ndikubalisele myeni. Ijoni Nozinzi. Hayi, yima, suyiqala phakathi. Yima, suyiqala phakathi myeni. Kaloku uNosentula lo, njengoba indoda yakhe ingekho, ebefaka umfundisi phaa kwakhe. Umfakile umfundisi phaa. Ungenaphi Nozinzi? Eh? Ungenaphi esikethini? Ntoni uzithi nywabha kwiindaba zabo zazelali Nozinzi? Kaloku myeni. Umazela phi bewuthandaza nyani umfundisi? Hayi. Ungahambi icawe nje ubagadile abafundisi, ne? Ayikho njalo le. Yini, mfundisi. Mfundisi yam ndayithanda. Awu, nceku yam. Ayima. Nceku yam. Mayibaba umfundisi. Sasonke. Awukaphenduli ijoni. Abuza umfundisi. Andikalambi Nozinzi. Yandiva? Xa ndilambile ke mfazi, ndikubuze ndithumele umntwana. Ingathi ndakuyigqiba ngena le washing. Nozinzi. Ewe Jwarha. Khawundibalisele mfazi, utheni ibali likaNosentula ngokumfundisa ekhoyo? Lithini into yolwimi lwenu? Hayi kaloku Jwarha, nam ndivile andibonanga mna. Khange ndibone. Ndivile. Umfundisi lo ebenxibe ivasti ngokaphumayo, noshoti. Kuthiwa uphume phaa ngofo, kusemnyama. Jwarha. Kaloku ndilibe mfundisi. Hayi, nceku yam ndahlulakele Jwarha noko ngoku. Hayi ke ngoku. Kanti abantu aba banjani na kanti? Hayi, Kanti iindaba ezi niyazenza iindaba ezi kanti ziyajongana kanti sihleli nje kanti. Uyaphi ke ngoku? Eyi Jwarha mani amatakana kuthi Jwarha. Ufika kungakadibile buze ngayo? Okhutsu kaloku Jwarha bahleli kwezi TV Jwarha. Nkosi mani Jwarha, Nkosi Jwarha. Oh, uyabaleka umfundisi. Nozinzi. Nkosi Jwarha leqa amarhamele Jwarha. Hamba ngecawe. Ijoni eli. Hayi. Thetha ijoni eli. Uthanda indaba awuvanga kakuhle. Yijoyini yecawe le kuthethwa ngayo. Wow. Ijoni, ijoni. Umjolo ijini. Alright.